sura aka horong pangulado na adom ula-ula nasusuman di pardalan ni napu subsidi di Kecamatan Silain, Kabupaten Toba. Sura-surau pe nunga di pasahat horong pangula tu Dinas Pertanian dan Perikanan Kabupaten Toba. Marhite hatorangan ni horong pangulaon say olodo di pagadis napu subsidi mangalian surat hatorangan si tekenon ni horong pangula. Ale di surat hatorangan ni dang adong di surat tosa dia godang napu si caloon ni horong pangula. Alani ima gabe tubuh sura-sura ni horong pangula adong nasosuman di pardalanan ni napu subsidi i. Alana dangolo panggadis napu subsidi mangalian napu tu horong pangula moloso olo horong pangula maneken surat hatorangani. Alai marhite hatani pelaksana tugas Kepala Dinas Pertanian dan Perikanan Kabupaten Toba nunga di paresona sida rap dohot anggota DPRD panggadis napu subsidi Nadia Luhon ni horong pangulai. Kami harapkan informasi macam ini kalau ada nantinya laporan dari distributor bahwa kios tidak penyampaian alokasi pupuk sebesar alokasi yang sudah kita tetapkan, itu akan kita tindak lanjuti. Jala didok nasida do pasahaton na uhum tu si gadis napu subsidi nasosuman pardalanna. Di minggu nasalpu adong dotolu horong pangula na pasahat alu-aluna tu pamareta jala hirim do rohani nasida anggiat gabe parsidohot pamareta lau mangurupi nasida. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV, mabaritahon.